Республикӑн пуянлӑхӗ унӑн ӗҫчен те маттур, пултаруллӑ та хастар ҫыннисем. Вӗсем тӑван ҫӗре, тӑван ял-хулана тата хӑйсен ӗҫне юратакансем. Республика аталанӑвне витӗм кӳнӗ тӗрлӗ тытӑмра вӑй хуракан хастарсене паян правительство ҫуртӗнче патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Патшалӑх наградине тивӗҫнисен йышӗнче вӗренӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, культурӑра, строительствӑра, ял хуҫалӑхӗнче, суту-илӳре, промышленноҫра вӑй хуракан специалистсем пулчӗҫ. Вӗсем пурте кулленех хӑйсен ӗҫне тивӗҫлӗ шайра тата чунтан юратса пурнӑҫлаҫҫӗ. Юрату туйӑмӗ чунра упрансан хӑвӑн ӗҫ те хавхалану парнелет тесе палӑртать тава тивӗҫлӗ вӗрентекен Галина Гусельщикова. Малла тӑван ҫӗршыва, тӑван кил-йыша, тӑван атте-аннене, юлташсене хамӑр ваттисем ҫинчен манса каймалла мар, вӗсен йӑлисене манса каймалла мар. Ҫавӑнпа та ҫав пулӑшать тесе шутлатӑп. Ачасем ҫинчен, ӗҫ ҫинчен, вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине кӑларасси ҫинчен кашни урокре шутлатӑн уна. Урок хыҫҫӑн та, киле кайсассӑн та вӗсем ҫинчен шутлатӑн, мӗнле-ха вӗсем тесе, мӗнле ыран килӗҫ ман пата тесе. И кашни кун ҫавӑн пек шухӑш. Пархатарлӑ ӗҫсемшӗн хисеплӗ ят. Чыса, орден-медале тивӗҫни яваплӑха тата та ӳстерет. Награда ӗнерхи е паянхи ӗҫ-хӗле хак пани ҫеҫ мар, ыранхи тивӗҫсене те ҫӳллӗ шайра пурнӑҫлама хистенине кунта пухӑннисем чунпа туйса тӑраҫҫӗ. Ҫемьесене те тимлӗхсӗр хӑвармарӗҫ. Пулас ӑрӑва тӗрӗс ҫул ҫине тӑратас ӗҫре ашшӗ-амӑшӗн тӳпи пысӑк. Ҫитӗнекен ӑрӑва та яваплӑ пулма, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама ачаранах хӑнӑхтармалла. Ҫакна Казанцевсен ҫемйи те аван чухлать. Мӑшӑрпа 25 ҫул пӗрле пурӑнатпӑр. Пӗлтӗр кӑҫал тӑратрӗҫ администраци, Мускав администрацийӗн пуҫарӑвӗпе ҫак наградӑна илме, Раҫҫей наградине илме. Ашшӗ-амӑш Мухтав орденӗн медальне тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Мӑшӑрпа пӗрле пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Ачасем пирӗн пире пӑхса хӑйсем воспитани илеҫҫӗ. Ашшӗ-амӑш мӗнле, пурнӑҫра хӑйсене мӗнле кӑтартаҫ, ашшӗ-амӑш ачисем те ҫавӑн пек ашшӗ-амӑшӗсем пек пулса ӳсеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулхи уяв ҫывхарнӑ май сумлӑ ят, чыс та хисеп, ӗҫе тивӗҫлӗ хак пани чӑнахах та пысӑк парне. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.